Pijana re le kgopetse sa mafahleng a lena ka ga dingongorego tša gore boleng bja thuto tša barutwana ba nang le mathata a go bona le go kwa ke bja maemo a fase dikarolong tše dingwe ka Afrika Borwa. Potšišo ke gore ke eng seo mmušo o ka se dirago go kaonafatša maemo a. Letlakaleng la Facebook Zitha Tšabadi o re mmušo o swanetše go tsenya letsogo ka go abela barutwana thekgo ya mašeleng ga mmogo le didirišwa tše bohlokwa tšeo ba di hlokago dikolong. Motome Monyela yena a re mmušo o swanetše go tla ka thekgo ya mašeleng a go bonala le go tlabakela barutwana ka didirišwa tša maemo a godimo go ya le ka dihloko tša dikolong tša go ikgetha. Letlakaleng la Twitter Kendly Seroba o re mmušo o swanetše go šomišana le batswadi le barutwana ba go se bone le go kwa mme ka go dira bjalo ke bona go tla ba le diphetogo tša maemo a godimo. Shoki Magapa a re ba swanetše ba tle ka leano le lengwe le le kaone mme ditlamorago e tla ba tšeo di phadimago. Mmušo ka thekga thuto ya bana ba go sekwe ka go thekga barutiši ba go sekwe ka tlhahlo ya barutiši. Tše ka moka di ka dirwa ge mmušo o ka beela ka thoko ditekanyetšo. Boleng ba thuto dikolong tša bana ba go sekwe gabotse, barutiši ba go kwa gabotse ga ba tsebe go ruta leleme la sign language. Bana ga ba kwešiše. Ke re ga go tlhahlwe le go thwala barutiši ba go sekwe gobane ke bona bao ba kwešišago bokaone. Boleng bja thuto dikolong tša bana ba go sekwe bo fase ka gobane lefapha la thuto ga le etele dikolo go lebediša ga eba ke nnete bana ba rutwa ka polelo ya nnete. Sa bona ke go fetoša melao fela.